Räägin siis kahetsuse müsteeriumist õpilase ja õpetaja vahel. Palun juba ette kõigilt väga andeks, sest hästi piinlik ja veidikene kõhe on rääkida sellest, millest endal ju tegelikult puudub kogemus. Iga õpilane on ainulaadne ja igal isiksusel on oma mõõt. Tõenäoliselt ei olegi võimalik kirjeldada tüüpilist lapse ja õpetaja vahelist suhet või jagada siin universaalseid retsepte. Ehitada ülespoole kasvavat terviklikku suhet õpilasega ei ole lihtne ülesanne. Kuid me ei tohiks siin meelt heita ega arvata, et see on võimatu. Tõeline kahetsus, mis on kui oma meelekursi muutmine, on alati ja igal ajal ja igas paigas tõenäoliselt kujutanud endast inimesele katsumust. Kuid suunaku just see sama katsumus meid seda samaaegselt valusat ja samaaegselt helget teed käima ja inspireerigu meid siin Aatose mäe püha Siluani sõnad. Kui maailm ei suuda enam pühakuid kasvatada, siis tuleb sellele lõpp. Ja kui me mõistaksime siin pühakute all lapsi. Tegelikult oleks eestikeelse mõiste kahetsus nüansirikkamaid ja sisu täpsemalt edasi andvamaid vasteid eesti keeles meele muutumine, meeleparandus. Nimelt tähistab kreekakeelne sõna metanoia meele ümber suunamist. See on kui oma isiksuslikust olemisest teadlikuks saamise vahend. Meele muutumine ei ole pelgalt mineviku kahetsemine, vaid see on meie fundamentaalne muutumine, uus viis iseenda, teiste ja Jumala nägemiseks. Biskop Callistus Ware kirjeldab kahetsust kui iseenda sügavaimat mõistmist. Seejuures mitte niivõrd oma emotsionaalsete kriiside plaanis, kuivõrd Jumalaga vestluse mõttes. Kahetsus on oma elu kolmainu Jumala ette asetamine. Isa Sofrooni Esseksi kloostrist räägib nii, kui me kahetseme, mõistes end Jumala ja inimeste ees resoluutselt hukka, saame me puhtaks. Vesi klaasis muutub selgeks läbi vaimuliku kahetsuse filtri. Tegelikult tuleks end kõiges kurjas süüdi mõista, sest kes meist võib olla täiesti kindel, et ta on üleni vaba kirglike mõtete võimusest. Kui ka vaid viivuks tabab mind kuri mõte, kus on garantii, et just see mõtteviiv ei talletu igavikku? Seetõttu peame nii palju, kui ennast näeme, tunnistama oma pattu või muidu kanname neid igavesti. Õigeusu vaimsuses ei tunta teenete kogumist, tuntakse kahetsuse saladust. Inimesele on antud arm, mis avaldub üheaegselt tema vabadusega seda vastu võtta ja ühteiseta olla ei saa. Kord, kui olin Esseksis kloostris, tunnistasin ühele sealsele isale, et talun kehvasti etteheiteid. Meel hägustub ja süda muutub jäätükiks. See on nii sellepärast, et sinus ei ole püha vaimu armu, kostis isa põhjuseks. Püha Nüssa Gregoriuse sõnul, nii nagu Jumal arm ei saa elada hinges, mis põgeneb oma pääste eest, nii samuti ei piisa üksnes voorusteks, et jõuaks täiusini hing, kui võõras on arm. Arm tähendab Jumala kohalolu.
Ja kui õpetaja on kahetseja, kes teadvustab üha sügavamalt iseenda meele muutumise hädavajadust, siis on ta avatud armule. Leemesose metropoliidi Atanaasiose sõnul tõmbab armu ligi alandlik inimene. Kahetsevat õpetajat iseloomustab tema arukust kasvatav alandlikkus. Püha Johannes Redelikirjutaja ütleb, et alandlikkus on kõigi pahede hävitaja, sest seeläbi tallatakse maha kõige suurem pahe, kõrkus. Alandlikkusega käib kaasas armuga valgustatud meel. Armus elav õpetaja ei ole kinni oma arvamustes ja ideedes ning suudab kergesti ja usaldusega austada teiste inimeste vabadust. Isegi siis, kui need teised inimesed juhtuvad olema ta enda õpilased. Püha Süüria Iisak ütleb, et kahetsus on ainuke võti, mis avab armu ukse. Armu ukse avanuna jõuavad lapsi õpetaja ühte saladuslikku kohta, kus kõneleb pingsalt vaikus. See tähendab igavik ise. Metropoliit Hierotheos ütleb, et kõige sõnaosavam vestlus on vaikuse kõne, millega antakse edasi Jumala saladuste vaikuses elamist, Jumala hääle kuulmist vaikuses. Kohtumisele õpilasega tulekski ehk minna kavatsusega kõnelda vaikuse kaudu. Keel kõneleb, kui vaikuse kõla, on öelnud Martin Heidegger. Õpetaja läheb kohtumisele oma õpilasega kui kohtualune. Ja õpetajale, kes niiviisi õpilasega suhet loob, kõneleb siis kõik. Sellist kohtumist võiks nimetada genootiliseks. Õpetaja võtab lapse osaks iseenda olemisest. Õpetaja, kes kahetseb, tuleb tasase ja ennast ohverdava vaimuga lapse ligi, aga laps tuleb ka tema ligi, sest ta tajub oma õpetajast röösti ja näeb tema murtud südant. Genoosis on kreekakeelne mõiste, mis tähendab iseenda vähendamist, iseenda tühjenemist, iseendast tühjenemist. Isa Nikolai Saharov Esseksi kloostris kirjutab, et genoosis väljendab isiksuse dünaamilist ulatust või mõõdet, isiksuse võimekust olemist üle kanda. Ja kui inimese elus puuduks genootiline kogemus, siis jääks tema isiksuslik võimekus realiseerimata. Võib-olla genoosis iseendast tühjenemine ongi see müstiline keskkond või koht, kuhu õpetaja lapse toob. Seal toimub nende vahelise suhte loomine. Seal tungib sügavale, pilk sügavale üksteise südamesse ja jääbki sinna. Seal õpetaja loob armu atmosfääri ja teeb ruumi Jumalale. Kui lased oma isiksusele vastata Jumala kutsele, siis lubad sa oma südames Jumalal last kuulata ja kuulad teda koos Jumalaga. Ja nii tajud sa, mida laps vajab, mille all kannatab, mille järele januneb. Ütleb õde Mihaila Esseksi kloostrist. Kõlab mõneti paradoksaalselt, kuid oma õpilase ülesleidmiseks peab õpetaja iseenda kaotama, iseendast tühjaks saama. Iseendast tühjaks saamise vahend võiks olla palve. Püha Porfirios ütleb, et kõik saab korda palve, vaikimise ja armastuse abil. Ideaalne palve absorbeerub üleni vaikusesse,
lakkamata seejuures olemast palve. Põhimõtteliselt alati hääldatav, aga samas vaikusesse murduv sõnaelu. Täiuslikem palve on vaikuse palve. See tähendab Jeesus palve kui südame palve, milles inimene ei taju end mitte enam ise sõnastavat, vaid kuuleb palvet. Ta on otse kui kaotanud oma hääle, isegi võib-olla oma sisekõnelise hääle. Kuid ometi ei ole sõnad tema sisemuses hävinud. Ta kuuleb neid. Südamepalves olija ei kanna enam palvet ette, vaid võtab selle vastu. Piiskop Kallistus Weiri sõnul on täitsa vaiki olla raskeim ja otsustav palvetamise kunstis. See, kell on õnnestunud saavutada seesmine vaiki olek või vaikus, on lihtsalt see, kes kuuleb ja kuulab. Ta jääb kuulatama palve häält oma südames ja mõistab, et see ei ole mitte tema, vaid kellegi teise hääl, mis temas kõneleb. Õpetaja, kellele genootiline, ehk siis ennast tühjendav olemisviis, isiksusliku eneseteadusena on tundmatu, võib konstrueerida oma maailmapildi oma ego ümber, millel pole palju pistmist palveseisundis oleva isiksusega. Selle mõju suhtele õpilasega võib olla hävitav, sest õpetaja viibib staatilises enesega rahulolu seisundis. Kahetsuse teerajal olev õpetaja seab kesksele kohale mitte oma ego, vaid Jumala ja on teadlik oma viletsusest. Ta käib läbi kõik oma pimedad meelesopid ja otsib armu, mis hoiaks meeleheite eest. Hoia oma meel põrgus ja ära heida meelt, ütleb Kristus pühale Siluanile. See tähendab kutset genoosisele, oma ego Jumala ees mitte millekski vähendamist. Isa Sofroni esseksist, kes on ise sarnast kogenud, ütleb sellise põrgu, millest me teame nende sõnade kaudu pühale Siluanile, ütleb selle põrgu täis kahetsemist olevat. Ja sellest väljapääs on karje kahetsuse pisarate voolates. Pisaratega, mis ei voola üksnes silmist ega isegi üksnes südamest, vaid inimese kogu olemusest. Selline nutt, Aadama itk, hoiab ära meeleheitmise ja ängi. Kahetsuse pisar on see, mis puhastab õpetaja ise endast. Sest kahetsus on kui uus teadvus, vestlus Jumalaga, midagi positiivset ja mitte negatiivset. Püha Johannes Kultsu sõnul on kahetsus lootuse tütar ja meeleheite tõrjumine. Isa Sofroni sõnul on pat meie igapäeva elureaalsus. Samas on ka kahetsus põhjapanev reaalsus ja selle tõelist tähendust õpime tundma igapäev. Õigeusu traditsioonis aitab inimest sellel teel pihisa või vaimulik isa, kes on justkui vahel üliks kiriku püha pärimuse ja inimese elu vahel. Sajandite jooksul sisse käidud radadel käimine ei ole eelkäijate mehaaniline jälgimine. Eluolud varieeruvad ja vaja on personaalset vaimulikku juhendamist igale inimesele. Seejuures vaimulik isa ei mõõda kõiki ühe puuga, sest isiksus on ainulaadne.
ja suutmatust küündida kõrgete standarditeni ravib kahetsus. Kahetsus ehk meele muutumine on vaimuliku elu alus, kinnitab ka Georgi Velikanov ühes oma artiklis Pühast Siluanist. Ja pedagoogikal ja igal õpetajal on siin kiriku kogemusest õppida. Oma õpilastega ei tuleks kahetsust, kui pedagoogilist vahendit ja eluviisi viljeleda või õpetada akadeemilisel moel, vaid anda seda edasi õhus, näidata salajal viisil ette, luua keskkond ja suhe. Oluline on saladust iseendas kanda. Siis õpetajal polegi vaja kogu aeg kahetsemisest ja kaasnevast rääkida. Vaikus ja eeskuju kõneleb. Laps puutub õpetaja väljas olevana kokku transcendentaalsega. See on muidugi tohutu vastutus, olla ka ise transcendentaalse väljas. Haridus on alati jälg, nagu müntide vermimine. Ja siit õpetaja kahetsusest täidetud kaarje. Ma pole väärt, et minu järgi keegi vermub. Kuid aidaku meid siin suure paastu eelses ajas püha Süüria Iisaki sõnad. Elu on antud, et kahetseda, ära raiska seda millegi muu peale. Me täna juba kuulsime eelnevatest ettekannetest, et kahetsuse krooniks on andestamine. Ja ilma andestamiseta jääks kahetsemine ja meele muutumine just kui lõpule viimata. Ma ei tea, kui palju meil aega on. Ahaa, ainult üks minut. Ma tahtsin tegelikult oma kõneluse lõpetada, õigemini oma kõneluse lõpetuseks lasta kõlada või hoopis ühe neljanda klassi lapse arutelu kahetsemisest, mille väljendus temagi sõnul on andestus. Ja juhul, kui keegi küsimus ei küsi, siis ma äkki võiksin selle siiski ette lugeda. See on tegelikult üks kirjand, mille teema oli kahetsus. Kahetsust on vahel raske ja vahel lihtne teha. Ma mõtlen seda, et kui õpilasel ja õpetajal on tüli või arusaamatus olnud, kuidas seda parandada? Kuidas leida uuesti sõprus? Nagu ma ütlesin, vahel on seda raske ja vahel lihtne teha. Minu õpetaja ütles, et pärast tüli kahetseb õpetaja alati. Ta võib selle pärast vähe magada või nutta terve õhtu. See tähendab, et ta hoolib õpilasest ja talle jääb tüli südamesse ja ta loodab, et õpilane andestab talle. Andestamine on kõigile kasulik. See ei tähenda seda, et kõik peaksid tülli minema ja siis andestama. Ei, me proovime mitte tülli minna. Aga juhul, kui tekib mingi tüli moodi asi ja pärast andestatakse, on see mõlemale kasulik ja hea. Esiteks, siis saavad sõbrad uuesti toredaid asju teha. Aga kui sõbrad ei andestaks, siis ilmselt nad ei suhtleks kaua aega. Minu arust on andestamine see, kui keegi päriselt soovib vabandust paluda südame põhjast. Kui keegi ütleb, et palun anna andeks naljaga, siis keegi ei võta teda tõsiselt. Kuidas on andestamine kahetsusega seotud? Andestamine on kahetsuse väljendus. Kahetsus on see,
kui keegi on väga kurb selle üle, mida ta tegi valesti enda arust. Paljud lapsed, kellel on õpetajaga olnud arusaamatus, siis võib-olla, et nad mõtlevad õpetaja peale niimoodi. Ah, miks ta nii tegi? See polnud minu süü. Mulle ei meeldi see õpetaja enam. Õpetaja aga kahetseb. Oi, kuidas ma saaksin tema tuju tõsta? Kui teeksin talle midagi, mis talle meeldiks, siis äkki ta andestab mulle. Ma ei tea, kas meie koolis on niisuguseid õpetajaid, kes ei kahetseks. Minu õpetaja ütles vähemalt, et ta ei tea. Sellepärast soovitan kõigil, kellel on olnud kellegagi tüli, siis ärge mõtelge halvasti tema kohta. Kui te andestate sõbrale, siis teil endal on kohe hea tunne ja tuju. Kui te ei andesta, siis mina küll tunnen rasket kivi oma südamel. Üks päev oli minul ja minu õel tüli. Pärast ma kahetsesin väga, et olin halvasti käitunud. Ma palusin andeks, aga minu õde kõndis lihtsalt minema. Pärast, kui ma juba enda asju tegin, tuli mu õde minu juurde ja ütles, ma annan andeks. See tähendab, et me mõlemad kahetsesime. Meie kooli õpetajad ja õpilased kahetsevad. Ja see teeb meie kooli toredaks ja meeldivaks.